Zará néki bídiyo saiyóre nombór loiyóre maikolla aiccé, ítararé honó kessú homa zaibou né, mani kessú thiañ hom luwa zaibou né, bídiyo sai zará aiccé ítararé? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó onorá, bála asó né? Alhamdulillah, aññí yó bála así. Onorár muúntu uggúa notún bídiyo loiyóre házir óiyi. Hás goríyoré kempór mazé becá-becí waz fora ókkol solé. Onorá hoói faron kempór mazé becá-becí waz fora ókkol solé. Te waz fora solé dé éçe hás goríyoré waz fora dibollá maik lage. Éçe kessú zagar mazé dahá za dé maike bicí disthak goré. Maik disthak gorónor dara úzure hotá hoibár cómot mazé bol nofá. Bol nofailé úzure hotá hoói nofaillé lasthi maik hóraf ónor dara mojilissán bicí nacúndor ói zagói, maik hóraf ónor dara. Te hás gorí onorá yiántu zennúa dikór, ibá óilde añár biyái, hás gorí aññí biya nógorí, ibá faijja thíyar biyái hísafe añáro biyái. Toi ibáye hodún maik loiyé, ibár nam óilde Enayetur Rahman. Ibár maik iín loiyóre hokkán maáfil goijjé, waz fora diyé. Te éçe aññí saiyí dé maik iínor abas bicí bála. Ibáye ziín néki micín loiyé, bicí gom micín, ar ziín néki maik loiyé, ar ziín néki yunit asé, maikor yunit asé, iín bicí gom yunit. Bicí gom maik. Te onoráttu zotiyóre lagedde óile, onoráttu ze honó ekkán zagar mazé maik lagedde óile, eskrinor mazé uggúa aññí ibár nombór di, onorá íbar loiyóre zuhazuk goríyoré onorá maik faiban. Biyái zará néki bídiyo saiyóre nombór loiyóre maikolla aiccé, ítararé honó kessú homa zaibou né, mani kessú thiañ hom luwa zaibou né, bídiyo sai zará aiccé ítararé? Hom luwa zaibou. Mani ítararé kessú thiañ hom luwa zaibou.